Tato tutulai batas. Oh yeah. Tumuaso ilefano anoa loto uamafati. Tala pelo loto I le atua. Lo utua e. O lo utua lava oe. O te ala sa ili ya te oe. Fia inu fo I lo uanganga ya te oe.
ua matua nau atu lava ia te oe. O le nuu nau mati, wala i loa ai, tau au ina lea i se vai. O i loa lou malosi ma lou mamalu, pe ona o i loa oe, i le malu malu, au a o lou alofa e sili ona le leilea, i le ola, a o wola, o te vivi atu lava i a te oe. Aftailo mātou atua le nei tae au. Mātou te tutu i o luma. Aftailo soifua oe. Mele mātou te ola ai. So e taimi o lili le whunga ele ele. Mātou te mana tua pe aso na mātou wola whatasi. Aftelo mātou atua e tuua e lili i mātou. I Latino. Au wha malama ina o mātou loto i le tali tonunga o le tala lelei. Amu ia e oti. Oti o lo o ia te oe Yesu Kiriso. E le mātou te whawhita iei lau whao la tanga mo i mātou. Mātou te tapuai. Mātou te vii. Ila mātou atu.
Tapua ile tua ile tayao. Tapua ile swafa mamalu o Yesu Kristo. La fionga le tua tato te fa la talata tu e fa maoni le tua e fa la talata mai. Worship Jesus. As we draw nigh to Him, He promised He will draw nigh to us. Wonderful Jesus. Famaoni le tua. Mafita Yesu Kristo. Mafita Yesu. Hallelujah. Mafita Yesu. Lea tua mamana Matose via oe So
Ngafta Yesu. Malau sunga mawhengainga ya tiatia na tsaunia le tātou tutalo ina nei tai au. Tātou tutalo. Pa ia oilo mā te watua. E mamalu oilo mā te watua. E alofa oilo mā te watua. E whaapale pale oilo mā te watua. O le atua oilo le alofa tunoa. Ma le alofa muti muti vale. Oe o le alefa. Ma le o meka. Oe o le amatanga. Ma le ngata anga lo mā te watua. Ka mama tu te whawhitai le nei tae au. Wa we whetalai Yesu oe o le ala. O le upumoni. Ma le ola. E le anu atu lava se tasi. Te ale ui atu i ate o Yesu. Mātou te whawhetai. I le nei aso le toi aso. Mātou te whawhetai ai. Mātou i vi i ate oe. O mātou whamanu i ate oe. O na oe sa e amataina le soifua. Ma le ola o lili. Mai le temi na whanau ai. Se ia o le temi e te mala au ai. O mātou whawhetaia. Mātou patipatia. Lo alofa ma lo wangale lei i ate ia. O le vi inga ia fo i atu le i ate oe lo mā te watua. Mātou te whawhetai nei tae au. Na oe whātau nuina lo mā te watua. Wa manuia mea uma. Po i atu i ate oe le vi inga. Mātou te whawhetai o na lau upu. Ma pena o na lapata ia ai mātou. A wai ai o mātou tami whape nei. A ia tā pena masau nia i mātou whape na mātou whalongo longo. I lau upu le po na po I tau pou e tō se fulu. E iai e na tā pena, e iai fo I e na whatamala lo mā te watua. Na lātou le maua, le manuia, ma le ola e whavavau. Pātai le manuia ma le ola e whavavau e saunia ma lo whawhina lo mā te watua. Mātou te whawhetaia I a te oe. Ngātu lau upu le nei aso. Wa o lau upu e whamasino I nai mātou lo mā te watua. Nei e tā pena ma saunia I mātou. Talia lau upu le nei aso ma so uma. Mātou te ola ai whamanuia le taitainga le nei aso. Porka la me uma lava mātou te whaasanga I nei aso. I le amatanga se iau I loa toi sauninga I le tunga mauro mātou watua. Mātou te tunatu I a te whamanuia mai le nei aso. Ia fo I ainga lua e mai se ole. No fo I alo ma le tamalo mātou watua e mai se uo mai masani. Mai mātou uma le nei aso. Talo foi mo la tu ole ba fai ona lava mai lo mate watua ia mate talo ile nga pa ia pa mo le mori e so sori fa ma fa na fana fo ia te ilato tia I mate lo toto Yesu ne yaso ole mate talo le mate ti fa tai ai ona su afele o Yesu lo mate oli mo lo mate faola amen amen Tatu wala mai lalo fa tai. Talo fal nei tae au. Feilo I atu. Lo tātou a inga ua tu whātas. A inga o lili le tino. A inga o lili le nganga o le kalesia. Wō mai masani. I ia le atua. Mai le mamalu o le atua. Le ngata tātou te whaia le sauninga. E tu whaatasia I tātou. A ti ngale lima, e langona e le tino atoa. A whaanoa noa le ainga o lili le tino, e whaanoa noa ma le ainga o lili I le anganga. A whataile nei tae au, a whatailau tātou tutu whaatasi. Mai lava I taimi, ta oto lili o na mai. E o mai lava I le nei tae au. Ia le atua. Le lausu pese lau fai pese. Ona tuinatu le sunga I whawhengainga. Toina o le kalesia. Siutu. Sunga Reverend Tarsanga. Ma le whanau. Ia Tatiana. Pira.
mo le mori mau I le nei tae au. Pese lau fai pese. Ea tu nā tu loro le avanoa. Tai. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me, for I will be there too. When you finally make your entrance to that city of jasper walls and bright gold avenue, as you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I'll make of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to view. After you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me, for I will be there too. As you go down your list of first, there's no question we're gonna wanna see our loved ones await, me and you. Oh, when you feel you've shared your story with the last one that wants to hear you tell just how you made it through. Look for me. I'd like to hear it too. I realize when you arrive, there'll be so much to be.
Ifomanua emaunga aoleta urunga oleola oalava vita awalava lefava vai savalipea ilunga oh Yesu ualatama Malo silemo oine nei tai au savalipea ilunga savalipea ilunga eifomanua emaunga aoleta urunga oleola oalava vita awalava lefava vai savalipea ilunga oh Yesu ualatama savalipea ilunga oh Yesu ualatama. Before I say anything, I just want to thank God for this day. I just want to take this time to acknowledge Dad and Mom, Apostle Kuki, Senior Pastor Lupe, and all the associate pastors, and the rest of our church family. Good morning. My name is Peter Hitila, and I'm the youngest child of Lily. As mentioned last night, Mom is a loving, she's a caring woman. She was someone always willing to serve people, and she was always a cheerful giver. One of the things that Mom used to always say to me was, son, God has been generous to me, so I can be generous to others. And I was blessed. Not only did I get to see the hand of a mother that gives, but I also got to see the hand of God that gave back to my mom. And this was the type of mother that she was. Everything about her was God. Last year when Mom first found out that she was diagnosed with cancer, the first thing that Mom said to me was, son, make the most of your opportunity. And what Mom meant by this, it wasn't to spend as much time as I can with Mom. But Mom knew that by looking after her, this was God teaching me how to love. This was God giving me an opportunity to learn how to serve. Especially in the late stages of Mom's cancer, it wasn't easy taking care of Mom. But this was God teaching me how to be patient. Mom would always call me into the room, son, come and pray with me. It was here that God was teaching me how to lay my hands on someone and pray. You know, I got to learn how to speak healing, speak mysteries within my own home. And this was Mom. She never wanted me to focus on her sickness, but seek the opportunity that God was giving me. And I thank God for the opportunity that I had. Standing up here, I am sad only because I miss Mom. But I thank God for the opportunity that I had to be a witness. You know, as a son, I got to experience Jesus for myself because of the things that God allowed me to see through my mom's life. And this is what Mom wanted me to say today. Yes, she wanted me to stand up and testify about her life, but she wanted her life to encourage others, to let people know about the God that made it all possible. Mom lived an amazing life. And I thank God that I got to see everything. Mom's passing or Mom's final hours, it was very peaceful.
But Mum's life and Mum's testimony is only powerful because of the God that she served. In Jesus' name, amen. Talofa, and greetings to everyone. My name is Tatiana Gabriel Hitila, and I am Matile Hitila Swailoa, or also known as Lily, only daughter. Or as she would most commonly call me by, was Princess. After hearing all the lovely things shared about Mother Dearest, the two biggest characteristics which stood out were that she's a fighter and she loves God. She lived for God. She served his kingdom wholeheartedly through her works within the family, our church, and her business. The past 14 months, I've been by her side, accompanying her to every hospital trip, treatment appointment, making sure she was bathed, fed, medications were taken, and as comfortable as possible. The more sick Mama Bear got, the stronger her faith became. The louder her praise was, the higher her arm raised when she worshipped and glorified God. She was so in love with Jesus Christ, and she made sure she shared the good news about him every opportunity given. Because of this, I stand here this morning with a heart full of gratitude that my mother is rejoicing in heaven. Because of this, woman's love for God and his people, we shall not be sad. This is a mere celebration that our mother has been called home. My mother, a woman who, like Moses, was a person full of patience. A mother who, like Abraham, was a person full of faith. A woman who, like Noah, was a person full of endurance. A woman who, like Elijah, was bold. A woman who, like Daniel, was a person who was devoted. A woman who, like David, was a person after God's own heart. A woman who, like Job, was a person of perseverance. And lastly, one like Jesus, who became a sacrificial lamb. Mama, I will never forget what you said to me every day before you slept. You'd say, daughter, whawhetai lau tau singa o au. Wau malia ma o te alu ma le loto fia fia. E whamanuia le atua. E whamanuia le atua iate o e lo pele. When God calls me home, princess, loto tele. He will never leave you. Love people. Forgive quickly. Give generously. Ma whaifa le leo o fupea e aru le loku. Sleep well, my beautiful Mama Bear. I love you with all I have and all I am. Haftai lava. Ta mua pea le vi ingai le atua i le nei tae au. I lona alofa, malona anga le lei. Whawheloa atu fo i le paia o le maota. Ta puha i ua fio le atua i le menei. Lau sunga i le taitai. Sa uninga malwhaltua lau sunga apostolo kuki. Alo yali i malwhaltua. Whawheloa atu fo i le paia o le au whai ngā luenga o tātou numia nu poto le nei tae au. O na o le aso fia fia o le tua fini. Ta alofa lava. Pa ta alofa i le malu mal paia maualunga o le kalesia. Tupu mai. Whawheloa atu fo i wo maumea mai. Sa moa na poto. Tātou wheiloa i le nei tae au mga aftau ola e pei o le upu. Vi ia le atua.
Whaftai mo le avanoa I lau sunga I le tamā o le maota nei. Whapea fo I le tina o le maota. Maua le avanoa o te tūlai atu ai. Wa leo se te vāo tutu, a o le ava tutu. Whaintālo tātou vānu nofo. Tu lou lava. Wa o tūlai e whaia umasui o le ainga. Tu lou suafa, mai o tausia o pawhai o le nei ainga. I lau li. Ia whapea foi na ia uso mtio whawhine. Ina ia whai se toi upo o lo matou tua whine. Mea le whanga e ti aina o nganga le loto whawhtai. Mo le amanoa o tuina mai. Au le amataina, please, I would like to ask for a permission from you, Apostle Cookie. Allow me to talk about her day 1. I'm not going to talk about day 2. Because ole mele na ofefe yai. Lua aso e whamatana le tuspa ia. Ole aso so I fua I tangata. Ma le aso e tu ai le lano langi. E whai mai fol tuspa ia. Sili le aso tu ai. Ole ia te auan polenga. Le angau te malama. Le ngata o lo utua fine. Nei. A o tu whawhine uma. O mātou na o le to lua tama. O au nei o le uru matua. Ia, so atua ile a mateine. Ia, Malaysia li to tasi le ana sau I ana po. Ia, o le so uma le o le mātou tama le li le ana sau I ana po. A o ula le so o le tina. Ia, o uma natu. Ia, o te tautala I le ava ma le whaaloalo. I don't want to praise my sister here. But o te tautala I se ao ngā. Au whate ia, whai malwhai salamo, walu surma lua e whawaya I le moni mau. Na usa ili I le ali. Ona tali mai ai le hoi. Ia tea. Mana ve sea mea uma na ufefe ai. Day 1 le nao le, tua fine. Sa au fefe ma o wita iai. Ai, na ule mawhai o na lawe ina lo na nganga ma watu ia te ia. E ui ina o au sifai au. A o lau fo ime tia na o na tasi a lua upo e whai iau tuwa fine ma uso. Ia, backhand. But ele I work. Ele I work. Le nganga le wo whaftai le li. Wa vesea mena u fefe aisi o wai. Ole au tau tala mo mua I le ingoa asi sila proklami. O le ingoa na tamaita nei o matile, malili mango, lili, hitila tua iloa. O le ingoa mo mua matile, o lona ingoa lea na wha ingoa I sa paptema I le Kalesia Katoliko. 1966, o tau sanga sa iai lo matou nuu I lau li ile. Le fai fisosoa ni Katoliko, masiona faltua, wangalo e tea uli suafo stoi ina, o le titi. O lona ingoa lea o matile, o le suafa o le fai ngā nuenga a le atua. O lona ingoa lona lua, o le suafa lea o whanau teine le nei ainga, sa to oiloa I lauli. O le ainga e whaia upu, o lo mātou nuu I lauli. O le tamaitai o le alo o to iloa e sau whai ma. Whai upu o le sau whai ngal nuu o tamaitai. Wai antu se fio o le fionga ia ngese ma le pa ia o alo mwhanau teine o lo mātou nuu. O lo na ingoa lea e sau whai aima. O lo lātou ingoa whanau uma le ainga sa to iloa. Whanau teine o malili mango. O le ingoa sa wha eva. Mai le so o na e whae te fo I la tau pe ao in sau whae na fua o tō fia Demi Maso, tau si el nu o tamaitai. Ia, o lili o lona ingoa I loa I ana wō. O le ingoa I pele I ana wō. O lo utua fine,
o lo mātou tua whine, tangata whaingata. O lo mātou ainga I lau li e ave e ele ngo ele whaingo ala mātou ainga o ni. Whaingo ala mātou ainga o Awherika. Whaingo ala mātou ainga I lau li o Awherika. Leanga ele so, ye tu lou whawhitai nisi o mātou tua whawhine. A pau lea na mātou wheloai, I nei ta puai whawhitai lea tua wa. Tai ina mai o tau mawhtanga. Whantansi ma lea tua I nei tātou mātua ia, ma le kalisia. Whaingoa mātou ainga, o le ainga o le au Awherika. Leanga o au te mairi le ngole whaingoa mātou nuun mātou ai. Leanga au te manatu. I le ia se mea tau mālama lama e wawa I le mātou nuun mātou ai. O le mālosi sa tu vale, māru vale. O le mālosi sa whaaria lia vale. Ma le mālosi sa sisi I lima fola I tonal nu. E li ma whaio na ai se mātou ainga se whaalifu ta mūtu lo. Nā o ta ovalea I o le mātou ainga I le ingoa lea. Ia e hui lea, e le ma whaio na avesea le whaalongolongo mai o mātou tausonga. Lo nātou nātura lea. Ia, ua pula pēr le lao le alofa o le li I mana safou. Whao ngā e le li tauso I fua. Avese. E loa uma e nai o mātou tua whawhine, ma nai o na uso I lau li. Le hanga o le nei tangata. O le taua I fusu ia ma nai o na uso, e le mana o ali le e lunga e ase leo se isi ia ia tene. E lana tu pulanga I vasenga. Aso ia sa ia imo meo le ofu tene a onga I lau li I primary school sa matu. Le sila fia le ia e pau. E le tau whamtaleina. Pa e lunga e mumuna. Teimi umai alue aso na e mātou e nofo I o I le pitonu o e tau o le si wai. Manila o I le si tu. A le si wai la o le tu sa tu o le whale aonga. Ia, e pe ia la sa ia le tension lea. E manatua, o la e ola wha pitonu o i lele. O na o le whale aonga la e tu wai o le si oi. Wha mai leo le pitonu la. E lei o le whale aonga mātou e pule mātou. A o mai o tau mai la. A o tau te whapena mi o le mātou nu ia soe. Ia ona ole I tai mta whanga tulou. Whai ei fusu anga pea uma le aonga. Ia o fia I se o mātou nu. Tele whaonga ina ele atua I lantou. Na sila lea tine fusu o le Manila. Na si ona ponga. Si ona pona. Sa pea o le tala fo I lele la au o le uso e whitaha I a o le uso. O le mātou nu e. E o atu lo I whafo atu malau li. Tasi ale lotu. Ano no foi tono lauli, se su e po sifi. Ia e tu fa taile tua. Fa taile tua mo se o tu. Fa malia tu si la mai fa fongo mai. E foi te mele apala ia I mo le pastoral care, mo le pastoral theology fa mai e. Na al fai fe awal tangata ele tangi langi. O te lo fi you know most of the times ele applicable ya ul le philosophia. Ya ofisili le pe mo I o wa tau no fa pe ni me fai fe awal le tele no tangi vale isi te. Ye si mi fa mo mole fa to ese atu pe afai o te tangi atu o no lo langa o le su mai su ngai fo ile tai o le kalisia o mala kirsiano New Zealand nei, lau sunga Danioka, sunga to ino, tai marvaltua. Ia, vi ia leli. Olona olanga na, o tono matu aing, olona olanga ongal na. Safa ingoa o le tama, ele matu nu. Ia kalau ni tangata ala ya so ye, tele lo, pe le alu, lau tau au, ai alu lunga vo ile le fapen. Fapenda. E fai te tinga tā lava. E fai atu lau tala. Lea ngai o uma ia utu whawhine I le toto leo la Awherika. E o uma ia lātou. Ia o te lofoi. Tālu sia ua leo toe maua ele e lātou whanau. Ia ele le ia le maua foi lele manofo foi lele. Wai ono lawe ina I se tau atu le awala ua whasi mai se si la o tia na wha o ngā te tau lea e lawe ai. Ai aua le alu fo ile le fa
tupu vevesi. O le mātou o langa tono le mātou ainga. Le malo losi o na yo tu whawhine. Te mele I tulou, te mele I whanau maile li I lean sawana po I. So o le mātou tama. Te mele I saule li whanau mai. Na o au tama. And they treated me like a girl. Se lo se le ngano ngata ya watili fo wo fa pepe ya se la men fai si sa wa ve fo ile lo fo na tu fa fine wa u ya na ul matua ai fai uma la tau fai fa fie fai fa apusa fai uma valu popo lu au e fai ala tau na tu al malu lo si ne jene a o se la te leo se la vele mato ele ni to tu lo wale fa fonga anga mal pa I o mota io ile tua ele into iasu a se la te le fa pese mafia a ta ile nga esema o si lunga ta ya o ta si lunga ta o ele tio so maso tangata ni la ma chai all my sisters over there man ne te le colonia la ma chai e tio fo nga ta ma na yon la tu tua ngane tono no ele alo lo fa na yo tu fa fine foi lá ina o ma fai lo a inga ma they were more like sisters. They were siliatu na lata. Lata la to malmato ainga. Nailo wa. Ya. Te lo aere. Mita o le loto show to fine. Mana yo to fa fine. Ilo mato ainga. Ya, te lo e. Ne yalu loa e o matua lea wa o matua la lea o sila fia to ina lea wa faiatu ilangi ilan folang o lona so o le ilana iana po ya a lo matou tina o le lo matua ingo ya to aiva petelo o na nuu o vaimoso o pua ya o tonga no ia o matou tina e telo ia o matou tamai le tau whailoa o lauli ia ma telo na nu e ainga e nu uma mai tau ai tua ia le pata ia tua e nu umalto ina papena e o voi ia upolu atoa ma Samoa o lau tala i le ngā luenga ina o mao ngā luenga te lor nau o si o tua fine mana yo tu fa fine mita o no sau e asi mai le mafana au sau ma se oso na avele o leoso na to tufa ai au mai a o te me la tu sai ili po a fe to fo yai o ka e ni tupe tu lo au te loa le life in New Zealand. Le whaingo fie. Le anga na uola I nei. Just over 20 years, I lived in New Zealand. Na uola I New Zealand le o langa whainta. Ai a whai foi la me maalia le pe o tilo mo ata. A whai foi la o tofa fine ini mea ai tu low. Oka. Se o le wha auru whalenga me. Ai na le mato ainga. Ia... le o to fa funga ia na po le si mata ile le tausi o ngau ia o ia si fuka le ia to va ia tino na ia to fa fino la po ma lo si le fia kuka ma tofo mo morgo ia a ola ina wa lo te me te alwa e vili atu o atu te le ta usa o e te me te alwa why? Because I know exactly how hard the life they live in New Zealand. I don't want to take any money of them. O fai o tofa fin fei chaya e lolo wo walu ka ngisi bili atu. Brother, let me wa fa pe ai. Wa le mana o matou te manuia wa. Like no. O a ol me te alu ai. Man tu fo ia no fai mai le sinta. Man tu fa mai Yesu ai alu ngaluenga. O te veni ofu te tele. O te veni e vai tele.
Awa te avea ni au tanga oa. Te mai a Yesu me, mai a le atua me, whai elana ngānui. Ia, e whai mai se le ai e le mātou te le malamalama i au filosofia na mau theologia. O vāku, ia, aina ua, teimi uma te sawa i nei. O whai asi umi fo i o tele o witai, a mesa si o tua whine lea, o witai ai. Ia, a o le i maua le whaarutanga ma mafuta ma. Mele na u fefe ai. Na u fefe ai la lato wa mio tu lou le whaafonga. Whaalonga mai fo i na yo ainga ma la lato o leanga le na o tu whawhine. O lo ainga a toa i teine uma lo ainga. O le lato a mio lea. Lato a mio lea e whaamau walulunga. Pie mana na o e na lato watanga ta fusu tono leola. E le loa. O le mesiri nan whaingo fie le lalangi. Au au whai fia ina wa mawhaina lato whaia se mea e. Whainga tai le lalangi. Ma ua manu malo. O te whapenala tala ilo utua whine na ua uloa ua ngase. O saurea mo uvili mai tangi ya. Tangi lo loto mo whātu te whawhitai le tua. Ina uwha mai a tia o lato wa lotu inei. Whātu vi ia leri. Whātai ele o malaina le mātou lātou tāpua i fo inisi whatwhai taulanga. Ia, e tū maual solo muli tua a mio lea, ele o whai au ma le au whai ngā luenga ma tala lea lea tua. A o lātou lava ma lātou a mio na i o tū whawhine ma lo ainga. E o te whai ngoa ina o whale tō nunga. Whale tō nunga na i o ainga ma na i o tū whawhine. Ai lu i e o lātou loto. Ili whapea fo i wo ule leia uia. Ili ai, o au fo ia ele mtuale le lei fo ia. Ai taun whai pēa ia le lei. Ai o mawhatia e walu le tangata tu lou le whaafonga na i o tu whawhine. Walu tangata sa whaalongo mai ai. Sa whewhewe mai ai o na uso. Ma whanau o na i o na uso. Sa maa popo ai. Ma maua lea o onga lea. Discipline lea whaalongo lazy generation. O le mea lea au te whawhitaisi o tua whine. E le visiringia. Lona loto lea ma lona alofa. Whalongo lo i te mio matu i lau li isi o tua whine. A mesa matai lea. Ia, whalongo lo la tau whapea na taupingi au e nisi o nei tama fo i al matu nu. Wow. Mo i au te ula vale, au te pala ai. Tu lau le. O i le leia o lima, au te pala ai. Au whalongo taupingi au e nei o uso i lo matu nu i lau li. Ia o olo le afiafi, ia porpoto le paa mon vai no o te le loa. O walu tafaonga, walu vole tafaonga wa moamo le mitiafu ma o le wala ma. Te ia whalongo na o fasisi tama, na i tama. E se le la maja e se o tofen. Alo na lotol na o whaftai. Ina o ia maua le atua. E se le maa losi la lea. Ma losi la le pea na ufa iatu. Ma tau a inga uma. A inga o lau sa Afrika. Ere a ai as tatou a inga si whali whai na maua i na natura. Ai vi ia le li. Wha ngā ina lo tau soi fua. Ma mai le lotu. Ngā rulue i kalisia. Wha te tele lau sunga i le apostolo. Hoki malfaltua. Ngā lue ngā whaie le whaingwhie. Tangata silin whainta, au mā ofa i le mwhaio na maua. Mga wai, mele vi ia i le li. Mau whawhitaia e i le atua. E ala i le holo na iau tu whawhine. E mai sere mai ta i le e tau tō mai. Le anga o ia o le ta i o le. O le au lea Springboks. Mai ta i le. Ia, ai... Whātou e se atu. I lau sunga le apostolo malfaltua. Mātou whātou e se atu. I au lau whai ngā luenga. Sunga i whawhia ngā inga mfaltua.
Mātou whātou ese. Pa ia o le kalisia. A whai ua. Sopo se leo pe a se la. Alo lo fa ma ngalo le tua fine. Fa ma ngalo lo a inga mana yo tua fine. Ale mele na ufefe ia pe o la alfa salamo. E na wau fa longo wala to wo ile tua ma. Tu mau ile tua tau tala ile tua. O malo ufefe o mana tua vese ile li. Mau alo ma fan ni tai au. La manto fa to senga lea. Pa ia o Samoa poto. E le fesiringia. O ai se isina a fia son fina ngalo no teine lea. Malo wa inga. Fama ngalo lo mato wa inga. Tau talo matalo sia lo mato wa inga. Ai pe aleanga le leo le tua. Lo nu lo li. Na yo mato uso mtua fafine, mtua ngane o teine lea. Na yo mato matua il nu failangi nisi. Fama ngalo lo cho uso. Na yo cho uso. Ma lo cho wa inga. E ia ile leo tu lai name total nei. Alo lo fama ngalo. Fa ile tua wa maua le li. Ilo na malosi. O lau tana lea, i le awa male whaaloalo, mulia i leo se langona, lau sunga i apostolo koki male faltua, pa ia o lau whai ngā luenga tofi, sunga i whawhenga inga mfaltua, tulanga tofi mamalu o lea tua. Pambea foi le kalesia, i anga le leile tua. Sila pea le au, o lau tau mea tau, whaale nganga. Lau tele le lau, ma ia pulu pea lau tau tau. Ia maua nganga au wale ngā luenga malwhi au le tua. Wha mangalo, tā tūl tua fine alu, o anu wewe inga, leo ta oto atu sa mātou tala, ma sa mātou whātou seng. Ia, aluia ia manuia. Manuia lamuna. We will always remember you. We'll never forget you. Ai mai se elo spoil lo tolua. Le mo a vo le. Ala tanga faltanga ta essence wa alo tuanga pe wasili atu lolof. O matu wala faanga mo o e tu fine. Ia manu ia la mana. Dala le ava mal falo. Lo manu ia tele to sa ninga mtoi fu fuanga ni yaso. Ia vi ia le tua faftai. Le wepes. Songal va fengainga ya lu manwai. Ole taitai ole maola i Samoa. E ole tātou whailaunga lana ni tai au. Tele i lope a mea lei e tō sina lo ma fau i le tō ina. Ia i tila. El mena lea la in tau la i pe la uwa ai i lan whanau. Langa o le manuia lea i le aso. Na whai mai e le toi ina i atea. Ua ouanga sala. Ua umana tua i ale tala a tawita. Ina ua whai ia ina atano. Lau mele na whai. Wai mai tawita. Ua ouanga sala. David did not say, please forgive me, Lord. And the fai ala na tala, ele fai le atua e wha maa ngaloi. And the fai le atua.
o uangsa. Au malingi o na loi mata, o tango te o na lima, ma whaile mata talo. Na ulangona, o le manuia o le ainga lea. E manuia i le tangata wana whailo atu i le atua. O ia, o le tangata, angasala. Di ia le atua i le nei tae au. A taile mo li mau, na usunga le whawhenga ina. Whaio e masui, tuangane, uso, ainga, i ia le ali. Le atua, e le whailonga whesili le whanau a lili. E le whailonga whesili le whanau a itila. Leanga na tō sina mai e le atua le loto lo tautama. I lona manuia i le ola le nei mai le atu pulanga i le atu. Nalpes, whasanga ae, o mata i le atua. E o mai ai, lo fisosoani, ona tuina atu leile, launga o le nei tae au. Tai.
talo. Whaftai ta mai awa noa, mātou te whalongo i au a fionga. Wa le sulu le o mātou vae, ma le malamalama i o mātou wala. E le mawhai o na mātou sa vavali atu i lo mālo. Se i vanga nā ua malamalama mai au a fionga i ai mātou. Whamanuia a inga na lua, ai mai se le whanau whanau noa. Mātou whai mawhaina poto mamori mauina langona o le nei as. Ia o se la unga o ngā ilo mātou ola. Au ai ai fo ilo mātou taimi whape nei. Whamanuia mai lau upa o tau talatu i o tangata whamole mole. O no Yesu e ala i le tana. Amen. Whaftai male au whipese. Mua na i le ngang whaftai mātua le whale o na ua. Whiliwhilia lo whatau waa e la unga ina le nei tai ao. O au tau mai Samoa. O whaisile wana walu Samoa u te le malama tina ia lili. Mo ia e whai mo usau i whono. Pe o le mafuanga fo i lea wala ino u ia i le nei tai ao. O na o le mātou whontanga whawhai whiau. Lea ua mafuai. Ia maua whiliwhilia ia o le tamal whale e la unga ina. Se upu mō tātou. E whawhailoa e atu i a ingana lua, mai se le whanau whanau noe le nei tai au. I o tupu matamali, o e mwhain tātou mafuta. Na upu mai lea whionga le atua le a whaitau wina, le whaila unga lana tā upu e sifuru ma le lua, le whai upu e ono, ma le whai upu e fitu. Ia ma le whaila unga lava lana tā upu e iwa, a le whai upu e whaanga e le whai upu e ono. Whaila unga sifuru lua le whai upu e ono anga e le whai upu e fitu. O na toi whai taule o le whaila unga e iwa. Ia le whai upu e whaanga e le whai upu e ono. A o le i whamalu le mai a rio, pe tae le i puaulo. Po nuti fo le kate i vai puna. Pe ngau sia le mea ta avili le vai eli. Ma toi fo i le fuefu i le ele pe i ona iai o ia. Ma toi fo i atu le anganga i le atua o le na fo ina mai ai. Whai launga iwa, whai upu e wha, anga ili whai upu e ono. A wao le ua whaatasi e ua ola uma, ua iai le wha moe moe. A wa e sili o na le leo le uli o ola, i le leona ua mate. A wao e ua ola, ua lato iloa e oti i latou. Au e oti lātou te leto i loa se mea. Ua le aifo i se toi tutongi a i lātou. Aua ua whaangalongaloina i lātou. O lo lātou a lofa ma lo lātou ita. Ma lo lātou mataua. Ua mawai lava ia. Ua leto e ai a foi i lātou. E whaavavau i mea uma ua whaia i lalo le lā. Au tanga e mai nai whai upu e whaautu ai le la unga i le tai au le nei. O na whaapea leo ne nai whai tau. Au wā oe ua ola ua lātou i loa e oti i lātou. Au e ua oti lātou te leto i loa se mea.
A toi fo ia tu le fuefu le ele pei ona iai o ia. Ma toi fo ia tu le anganga i le atua. O le na fua ina mai ai. Awalu lava le lotu ana posa au vava ai lava po le ase fe au mo tātou le tae au le nei. Awa wha mamafa lava i lo loto mo li mau ai mai se fo i le la unga ananafi. Ma wha mamafa i se fe au wha penei mo tātou. Sauni lo wola, sauni malowoti. Sauni lo wola, sauni foi malowoti. O le tosi o whaila unga e ma whailava na tō whātasi upu e lua e whāpea. I lau whaitau i ai. E le ai ma se mea o i le lalolangi e whaavavau. E le ai foi se mea o i le lalolangi e whaamali e ina lau loto. Ai ali mai nai whaitaunga ia. Wa manino le leili poto Solomona. E lua tu ai ngā tangata o lo ia te oe. O le tangata i le tino, ma le tangata i le anganga. E te ilo lava i le whaitaunga ina ua uma le tusi a whailaunga. Whai mai a oti le tangata o na fo i le olona, le fuefu le ele, ai fo i le anganga i le atua. Pei o le mele na ua whaamalo sia i lava, e la unga mo tātou, le tae ao le nei. Le matuata ua tele o le tāpena ina o le ola, ma tāpena le oti. A wafai mai le whailaunga iwa, lea na tātou whaitauina. O le tangata ola e iloa e oti. Al tangata oti, e leto iloa se mea, e leto e a iafo ia i se mea o le planeta. E lea le angala tātou tā pena le tino. E ta tau ana tātou watia e le tino. Ma tā pena le tino i so se mea. Ma fuanga lea tātou te avea tātou whanau ia onga. Wa tātou o mai fo i le nei atunu. E sa ili manuia ai aisea. E fia tā pena ina le olanga le tino ina ia manuia. O le tā pena la i le tino. O se me matuata tau ana whaia le tangata. E atia e ainga, atia e nuu, atia e karesia, aisea, o tape nanga o le tino. E ala na ave tātou whanau ni a onga mawalulunga, aisea, e ta pena le tino. Ala mea le fia whamalosi ai tātou, i a ta pena le tino, ta pena foi maleanganga. Ina wau whalongolongo i mori maua na po, no ilo ai o le tina. O le tātou te whamawai atu i ai. O se tina le matuata pena le tino. Ia manuia le ainga, manuia le nu, manuia le kalesia. O se tina le tā pena le na ola le tino. A whapea e te le ola tā pena le tino. O lo whale tonu lo mawhauwha. Langa ia ai si upu a fionga le atua. E wha se sei na i tātou e iei upu whapea. A ua tātou te tolo ai o le lalolangi. Ai whatu a se sea le upu le na. Pe a tasi le pito e te tāpena ina. O le tinala le i lau whalongo ana pō. O le tinala matua ta pena le tino. Ta pena maleanganga. Mafuanga foi le wau fia whamaloti ai ai ngana lua. Le tātou e kāre si o le whiau lea. Tātou tā pena le tino. Ta pena maleanganga. Whai mai le tala le ale poto. Ia i loa le tangata ola. E iai le aso e te oti ai. E iai le taisi tangata mauoa. Sana ia whaate tele ana mea. Wa whaate tele ana wharaseito. I lona tamawa inga wa maua. E leleanga. Ai pau ale mena se se ai whai mai. Loa ngā ngai. Ai ia mainu i mea wau saunia.
E le o malama le uso. E le ai le anganga I se mea whaale tino. Ua ta pena na o tino. Ke usiana mo tātou o mafuta le nei tae au. E le angale o lau tā pena le tino. Ai ale ta pena ina lo le taimi e te oti ai. Wa te le lau whale tonu. Au ia Iosefa I ai kupito. O le tangata le matuata maua I ngai le nuu ai kupito. I lona poto o malona I loa sa iai. Sana ia ta pena me uma. Al mea le na I loa Iosefa. E leo ai kupito o se poka lame wha manuia mo na tangata. Pai mai tala Iosefa I o tangata ino la aoti. Vai au tou. A o le aso tou teo ai o maave o wivi. Ai sea. E ui lave te maua I nga ai wha moe Iosefa I le atua. O le tangata na ta pena le tino. Ta pena foi ma le ola whale anganga. Luka lo ntau po si fuluona o lo iei se tala. I le tangata mau oa ma la salo. O le tangata na matuata mau ainga. E iai taimi alu atu ai la salo e fia maua se mea. Ai sana te ena. O olo ale taimi na oti ai. Fatua mala malama I le maua. O ka le whale tonu. Ua ta pena na o tino. E lei tape nanga le taimi e oti ai. A se whaalongo fia le I lau tangata. I moli mau le tina lea. O le tina na ta pena. Le ola whale tino I ola manuia. Ia manuia le ainga manuia le kalesia. Ai sa ta pena fo I mo le taimi e oti ai. Le kalesia I lua tangata na ia te oe. Ia manuia lau tangata whale tino. Ia malolo ina malelei. Ai awana I ngalo, e iai le tangata whale anganga, e oti foi le atua, e mana o mia lau ta pena ina. Tātou mafuta le nei tai au, tā pena le ola, tā pena le oti. Tātou te oti uma, ai matua alape a oe, pe a whaina ale tino lo e ta pena iai. Tau pou e fulu ren tātou whalonga i anu pou. Mānai al tā penanga. Al whawhi tauri, e iei tina na lātou tā pena nā le mōli o le me vaia. A oisi tina, e le ngata ni ta pena le mōli. A e sa ta pena ma le suau e le iloa e le vaai. O le ala tala ni tātou maua. E se le tāua o le ta pena o le mōli, ta pena ma le suau. O le whamaroti foi le mo tātou le nei tae au a inga na lua. Ta pena le ola, ta pena le oti. Amen. Ia, ua o mai le whai unga o le. Sau ninga o le nei tae au. Tātou whaafitai le atua. Tātou te oa e whetalai mai le atua mō tātou. Moni lava e ola lana upu. E au ngā fōi le maliu o lili. E whangua le tangata.
Wa tātou te le I loa, tā heo. E o ngā moli mau o lili. Wa mana ia peo sau no ngal fai fea. O le maua. Mal tangata mativa. So whatever situation you go through, there is an opportunity for you. Wa te ia le mau o le vai atu. O la salo mativa la le wanofo mai oile. Fata o apera. Bafu ilanga iei taimie tinga ai leola. Tēnā whanā mau mawhau a sia ua whine malan savali. Tangata mau oa. O la taimina mai eili. Na uwa ai atuai. Ua savali le me tinga. Whai maila uloto. Thei le awala e whaaui e tātou e le atua. Ana poto le mau oa. Ana I loa le mau oa le me whai. Kwa whilantu I 11 o. E na te ri lo 11 o le ua watu I a te. A whai o e su mai le nei taia. E taimi e te. Tawali e le tinga. You feel pain? Ia wa e whaanoa noa, wa e sa. Au mea na o I loa I a li. Tole. Te latu lo whai atu iai. Fight a good fight of faith. Whai no leo matala. Whai whai matau tala whaalongo tu. Na le ata. Au tinga e le ilo atu sisi. Lela wo oa I lo na aso. Na ta pena iai. Whai mai. Whai peise whai poiponga. Pe e sili atu le mea lai lo atu e li. Na ilo le mea le e o lai le taimile. Le taimina iai. E whango I tātou. Pe se ilonga e tele mea whato a fia. So what about life change? E tu mau pea ea. Le fia I lele. Tua ngalo ati ngao lasalo. Ina ua nofo I le whatawhata o apera. Talo whai a mau oa. Ia lale ua tangi mai. Mele tala apera amo. I'm sorry, son. There is a great gulf between us. Te le I o le vanule. E le mawhaina e sa. E le mawhai foina mātou o atu. Oi! Whamore mole a apela amo. E iei tangata le mātou nu I lauli. E ape ata ua tu iai. Whai mai apela amo. I'm sorry lauli. A le whaalongo I a Reverend Talsanga. E o oile nei whanau e tōtili. Ai whaamatua e le atua. Whauru matua e le atua mose. O le perfecta. A le whaalongo la iai. Tarofa. Amu ia se a inga. Lato te whaalongo I le tangata o le atua. Amu ia se nu lato te whaalongo I le tangata o le atu. Amu ia se uso, se tua whawhine, a wafui. Whai meile tala voi lea, e le mamalu,
te perofeta lato ai. Ai amu ia se ai. Lato te whaalongo i le perofeta. Ia lela o whai atu le maua. E wa ai o nausu. E pala te tau atu iai. Hei mai. A le whaalongo al tangata o le atua. Pe to e tū mai a se isi le tūnga mau. Ia le ali. Me voi lea, aua le whatanga lotu. Aua, e ia le aso. E o tia. Tai le tu. Te walau tātou tu life artists. What a word for us. Prepare while you live. And prepare, also prepare. Death is coming. Hallelujah. Lela pese lau fai pese. Please, can you close your eyes? Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true. With thanksgiving, I'll be a living sanctuary for Lord, prepare me. Lord, prepare me to be a sanctuary, so pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for Lord, prepare me to be a sanctuary,
E si lo ulima ia te oe lo watua. Wao le lao fie wa e au maia e tuuina I fwai I lalo I le ele lau pele o lili I le neias. Aftai lo mātou watua. Aftai te whetalai mo I mātou. We celebrate you, Lord Jesus, through the life of Lily. We celebrate you, Lord Jesus, as we live. We find rest in you. Tuina tu toe sauninga o Lily le tunga. Mātou te oli mafiafi. Wow, polo kalame I le aso Lily te teu. Le ngata tu ina ifo, lona tino I le ele. Te tau tala I le manu malo Yesu Keriso e ta pena ai. Fuafuanga umai o I le whai unga nei aso. Lo tamau a inga. Fa peiona e whai ai lo afi. Te wha umaina, lo na ola. Iau mea lelei lou mtautia I lou whai wawenga. Oli o tangata e taape. I le manuia o oela mātou watu. Ole te talo e ala ia Yesu. Atu ala langa whatasi ameni. Ya, walau atu ile. Whanau. Mai watule. Sa. Lili. Ona tātou whai ulea ilona. Tunga mau ila nei tae.
Korobasa terema. Thank you, Holy Spirit. Lord, tu lo whainga luang sumai. Tatou te muale.